Draugagangur eftir Sigrúnu Eldjárn. Dag nokkurn berst Kuggi boðskort með póstinum. Þetta stórt kort í enn stærra umslagi. Hann opnar umslagið, dregur kortið upp og les. Ástkæri viðtakandi þessa boðskorts. Þegar þú færð þetta boðskort verður þú mjög hissa. Það er vegna þess að í þessu boðskorti stendur að þér sé boðið að koma á listaverkasýningu á heimili Málfríðar og mömmu hennar. Nú ætla ég að stinga þessu boðskorti í umslag og þú getur farið að hlakka til að fá þetta boðskort. Þegar þú hefur fengið þetta boðskort og lesið að þér sé boðið að koma á listaverkasýningu á heimili Málfríðar og mömmu hennar, skaltu koma á listaverkasýningu á heimili Málfríðar og mömmu hennar með vinsemd og virðingu, Málfríður og mamma hennar. Kuggur brosir. Þær eru stundum svo vittlausar þar mæðgur, en líka svo skemmtilegar að það er ekki annað hægt en að gleðjast þegar maður fær svona kort frá þeim. Kuggur flýtir sér í úlpuna og skottast svo af stað. Hann getur varla beðið eftir að sjá listaverkasýninguna. Hvað er þér á höndum, væni minn, spyr Málfríður þegar hún opnar dyrnar. Nú, þú sendir mér boðskort, svarar Kuggur. Þið buðu mér að koma á listaverkasýningu. Já, alveg rétt, hrópar Málfríður upp yfir sig. Svo kallar hún inn í húsið. Mamma, Kuggur er komin á listaverkasýninguna, þú manst. Mamma Málfríðar kemur fram. Listaverka hvað, spyr hún steinhissa. Æ, mamma, þú veist, Málfríður blikkar mömmu sína. Listaverkasýninguna? Já, listaverkasýninguna. Af hverju sagðirðu það ekki strax, stelpa? Komdu inn, Kuggur, listaverkasýningin er tilbúin. Kuggur heyrir að hláturinn síður í Málfríði og mömmunar. Eru þær eitthvað að plata núna? Málfríður hengir úlpuna hans Kuggs á snaga og leiðir hann svo að lokuðum dyrum. Er allt tilbúið, mamma? Ekki alveg, svarar mamma Málfríðar. Hún leggst á hnén og stingur rafmagnskló í samband. Leið opnar Málfríður dyrnar og ýtir Kuggi inn. Hann er staddur á koldimmum gangi. Leið og hann kemur inn fyrir fer allt í gang. Það heyrist hræðilegt gól, það kviknar á daufum eiturgrænum ljósum. Svartar og hvítar ógeðslegar flyksur svífa og strjúkast við andlit hans. Í einu horninu spriklar sjálflýsandi beinagrind með rauð stingandi augu. Kuggi dauðbregður og hann æpir upp yfir sig af skelfingu. Hann snýr við til að forða sér, en á bakvið hann eru þá tvær hræðilegar svartar verur með vígtennur og langar klær. Kuggur hleypur inn ganginn og stefnir á dyrnar við hinn endan. Svörtu verurnar æða öskrandi og skrækjandi á eftir honum. Kuggur rífur upp dyrnar og hendist út. Hann er kominn inn í eldhús. Hann sér hvar svörtu verurnar tvær reyna að tróða sér á eftir honum í gegnum dyrnar, báðar í einu, en það gengur ekki. Þær festast bara í dyraopinu. Ógeðsleg feitabolla getur verið, mamma, segir þó önnur veran með rödd Málfríðar. Þér ferst að tala, stelpa, svarar hinn með rödd mömmu Málfríðar. Þú ert feitari en kertastjaki. Kertastjakar er ekkert sérstaklega feitir. Er það nokkuð, Kuggur? Kuggur er svo lamaður eftir allan óhugnaðinn að hann kemur ekki upp einu einasta orði. Mamma, ég held svei mér þá að Kuggur hafi orðið hræddur í alvöru. Frábært, segir mammuna glöð. Ef Kuggur verður hræddur, þá verða allir hræddir. Hjálpað okkur að losna hérna úr dyrunum, Kuggur. Hérna komdu, kippt í okkur. En Kuggur er reiður. Ég er nú ekkert viss að ég vilja hjálpa ykkur fyrst að þið gerðu mig svona hræddan. En hann getur ekki verið lengi reiður. Hann tekur í hægri höndina á Málfríði og vinstri höndina á mömmunar og svo togar hann þar til að þær losna. Við vorum svo leiðar á ganginum okkar að við breyttum honum í draugagang. Máluðum hann svartan, smíðuðum beinagrind og hengdum upp allskyns draugalegt drasl. Nú verður spennandi að fara á klóið á nóttinni þegar að maður er alveg búin að gleyma að gamli hversdagslegi gangurinn er orðinn að draugagangi. Mæðgurnar flissa við tilhugsunina. En nú hringir dyrabjallan. Hver getur þetta verið, spyr Málfríður hissa og fer fram til þess að opna. Þarna standa karl og kona. Góðan dag, við erum frá listasafninu. Við sáum auglýsingu listaverkasýningu. Mættu við líta á hana? Við erum sífellt á höttunum eftir nýrri og ferskri list. Já, gjörið þið svo vel, segir Málfríður glaðlega.
Hún leiðir fólkið að ganginum, opnar dyrnar og ýtir þeim inn. Kuggur heldur niður í sér hlátrinum og bíður eftir að heyra fólkið skrækja af hræðslu. Það er miklu skemmtilegra að hræða aðra en að vera hræddur sjálfur. En fólkið skrækir ekki neitt. Mjög áhugaverð nálgun, segir konan. Já, hér hefur náðst einhver innri spenna sem leitar upprunnans á fjaður magnaðan hátt, svarar karlinn. Og túlkunin er fáuð en leið þrungin óvenju blæbrigðaríkum krafti sem fyllir út í rýmið. Þessi listamaður gæti hæglega orðið fulltrúi landsins á næsta tvíæringi. Kuggur og mæðgurnar hlusta undrandi á fólkið. Hvað eru þau eiginlega að tala? Tvíæringur, það er nú ekkert, heyrist í mömmu Málfríðar. Faðir minn heitinn réri á 6æringi og kleif auk þess 30 hamarinn án þess að depla auga. Nei, þú misskilur, segir konan og brosir kurteisislega. Tvíæringurinn er myndlistasýning út í hinum stóra heimi. Okkur finnst koma sterklega til greina að senda þessa stórkostlegu sýningu þangað. Hver er annars listamaðurinn? Ætli við verðum ekki að viðurkenna að þetta er ekki listaverkasýning. Við nennum ekkert að flækjast með þetta drasl til útlanda. Nei, þetta er sko nýji draugagangurinn okkar. Karlinn og konan líta undrandi hvort á annað. Ekkert listaverk? Draugagangur? Þau stirðna upp. Svo taka þau til fótana og flýja æpandi út úr húsinu. Húrra, þau urðu hrædd, segir Málfríður. Þetta var vel heppnað. Draugagangurinn okkar virkar fullkomlega.